Wel, deithes i adnabyddiaeth o'r arglwydd Iesu Grist pan o'n i'n cymharol ifanc, ond wrth tyfu yn y ffydd, hyfforddi'r ffydd i'n anghenion personol i, mae'r perthynas gyda Crist wedi dyfynhau yn fawr iawn. Ac oherwydd hynny, rydw i wedi cyfarfod yr arglwydd Iesu Grist, nid yn unig yn wenedogaeth, ond hefyd yn y bobl rydw i wedi bod yn gwenedogaethu iddynt, ac hefyd yn y bobl i fi wedi cyfarfod dros y blynyddoedd. Felly mae ffydd yn rhywbeth sydd yn parhau, yn dyfnhau, ac wedi mewn ffordd arbennig wedi gweddnewid, os chi am, y ffordd rydw i'n edrych ar y byd, ym mherthynas gyda Duw a gyda bobl eraill. Ac wrth gwrs mae wedi cyfoethogi'r wenedogaeth i fi. So mae e'n peth da i edrych a byddardodi ar y gorffennol, i falchiogi yn y presennol, ond gyda hyder a gobaith edrych ymlaen i'r dyfodol, lle mae'r ffydd rwy'n gobeithio mynd i ddyfnhau yn mwy byth. A na'r ffordd rydw i wedi dod i ffydd ac i rhannu fy mhrofiad ohono efo bobl.